Hello guys, no jotuna phaikam from kam tuk channel ke tini ba do ke chungnai lina tini kha rona sayek nari nai chini India haktor ma nangwo state khomsu ka akabo state ni capital rolet ma phi abo joto su ni information abo joto su ni knowledge na tini bo biori nai ke bo kaw role saye tha singke naro bo hakole klaima ki ma to nai hi bar pa bro ni bo ebo klaima ong pa ya tini la siye po ba tawala siye po se sasau tomo hathe ni capital for siya ko ke une ro se to mayo ka bon bo pandawo Dina rono pa ha state bui ni ba hathe bui ni pa ha information abo hathe bai capital inke ke ha bo rajdhani ye chung ba ha bro ke impio rajdhani ye simo to for example chine Tripura ke Agartala ha Mizoram ni ke bo Aijalong ha abo dekhi ye pa ha hathe bui ni capital by state ni pa ha tongo state ni capital tongo inka bo state by capital rolet mat mafi abo joto suni information rono tina rono bo bio sape kari nai chini India haktor ma nangni kauno sayita singke tawo boro chong nayin umayo jamawa 28 state kawo hathe khomkholpe chai kawo baso pa hala singe seke haktor India haktor ungo inka bo se thauya abo ni kuipia union territory info tongpio union territory po khomchai kawo chini India ni sinyo state ke bo khomkholpe chai ake union territory ke bo jamawo khomchai kawo kabo jamawo dalo asingke khomkholpe chido kawo state by union territory la sinye kebo joto so la sinye se ke hachini India haktor ungo ba India haktor yes niyo kabo joto so rolet ma tinano no tawo bo dio sape nari nai ke tinika anro no union territory ni kauno saya tinike state by capital bo joto so ni information no sa no ripai rinai Tripura ni capital let ma Assam let ma Bihar let ma abo joto so ni information ta no ripai rinai ke phani to cha so kau bon saiman ke thanglaina chini video ni topic o inke phaidi tawo chung keha ke silaina chini India haktor ma nangni pa ha hathe bui ni capital ro no ke tawo poila number 1 ke phayo number 1 ke Andhra Pradesh bo Andhra Pradesh ni capital khong ha bo ke Amravati mo se Andhra Pradesh state ni capital ke inka boni number 2 ke phayo number 2 ke Arunachal Pradesh ni capital khong ha Itanagar inka boni number 3 ke Assam state ni capital khong ha Dispur inka boni number 4 ke Bihar ni capital khong ha Patna kaboni number 5 ke phaipio Chhattisgarh ke bo Chhattisgarh ni capital ke Raipur moma se bo Raipur ke Chhattisgarh state ni capital inka boni number 6 ke Goa ni capital khong ha Panaji ke bo Panaji mo khong ha Goa ni capital inka boni number 7 o phayo number 7 o ke Gujarat ke bo Gujarat ni capital khong ha Gandhinagar ke bo Gandhinagar ke Gujarat ni capital se inka boni number 8 o ke Haryana ni capital khong ha Chandigarh inka boni number 9 state o phainima ke Himachal Pradesh ni capital ke Shimla inka boni number 10 o ke Jharkhand state ni capital khong ha Ranchi inka boni number 11 ke Karnataka state ni capital khong ha Bengaluru inka boni number 12 o ke Kerala ke bo Kerala ni capital ke bo ke Thiruvananthapuram hedma ke Kerala ni state capital inka aboni number 13 no phaipio number 13 ke Madhya Pradesh ni capital ke ha Bhopal ke bo Bhopal ke Madhya Pradesh state ni capital se kaboni number 14 o ke Maharashtra ke bo ke bini capital ke Maharashtra ni capital ko ha Mumbai kaboni number 15 o phayo Manipur ni capital ko ha Imphal kaboni number 16 ke Meghalaya ni state capital ko ha Shillong kaboni number 17 Mizoram ni state capital ko ha Aizawl kaboni number 18 ke Nagaland state ni capital ko ha Kohima ke bo Kohima imo ke Nagaland ni capital se kaboni number 19 o ke Odisha bo Odisha ni state capital ko ha Bhubaneswar ke bo Bhubaneswar ke Odisha ni state capital inka boni number 20 o phaipio number 20 o ke Punjab ke bo Punjab ni capital ko ha Chandigarh inka boni khoipia number 21 o ke phaipio Rajasthan ke bo Rajasthan ni capital ko ha Jaipur ka boni number 22 o ke Sikkim ni capital ko ha Gangtok ke bo Gangtok mo ke Sikkim ni capital se inka boni khoipia number 23 o ke Tamil
Tamil Nadu ni capital kong ha Chennai. Kabo ni number 24 oke Telangana. Telangana ni capital kong ha Hyderabad. Kabo ni khui PM number 25 ke Tripura. Tripura ni capital kong ha Agartala. Kabo ni khui PM number 26 oke Uttar Pradesh. Uttar Pradesh ni capital ke Lucknow. Bo Lucknow mose Uttar Pradesh ni capital ke. Kabo ni khui PM number 27 oke Uttarakhand. Uttarakhand ni capital ke Dehradun. Kabo ni khui PM kathau mo 28 number oke West Bengal. West Bengal ni state capital kong ha Kolkata. Bo joto su roke bo ke chini India manang ni chini India haktor manang ni state bang mo bang ya joto su ni state by capital rose. Bo ni khui pie potre ek union territory tongo union territory tre khongchai kao abor ona tre biskam video wo sayek nari nai tini ke bo pa ha chini India haktor state bang mo bang ya abo joto su ni state by capital bo joto su rono anrono siripaye riha. Ke tini ni video le bono bo video no na ro chai asin ke like khedi ke channel bu subscribe ke khoye ta asin ke subscribe khedi di tre bo de biskam po video kam na ro nu so phen bo pandawo ke tre bo video no to ye na rot ma he chong ro ni jan jani chong mo na ro comments box ano siri di ke chong chi ma le phina tre biskam video tine chong bor no katha grana no video no rai samon ching katha yan jora nai tomon bo pandawo no joto no khak changa.